Igqwetha elimele uBongani Ntanzi legungqi lokokuba umtyholwa nguye oxhasa usapho lwakhe akazange agwetywe ngaphambili nokuba ngamatyala asajingayo kwaye akanakubaleka kweli lizwe. The applicant will never evade trial because your lordship is already been shown on the media and the public will know that he's the one who's supposed to attend this matter. Kwincwadi efungelweyo uNtanzi utyhola ngelithi wanyanzeliswa ukuba avume ityala kodwa inkundla yasikhaba ngawumane esisityholo. Umntakwabo uBongani umbongeleni akagungqi kwelokokuba umfo wabo umsulwa. Sashaqekile ngokuba lo mntwana ukukhula kwakhe asimazile ebugebengwini isethusile lento. Kumsinandozele wetyala lokugwintywa kukaSenzo Meyiwa uza kuthabathisa kwakhona kweNkanga uNovemba ngolwamaRhanuka.